Hola amigos, hoy vengo a mostrarles esta planta conocida como paico. A nosotros en nuestra niñez, hace mucho tiempo y aún todavía en ciertos pueblos, la utilizan para hacer purga. Se machaca, se le saca el zumo y se toma en ayunas ese zumo y lo utilizan como purgante para parásitos, el paico. Si ustedes saben de esta planta y la conocen o tienen alguna preparación para la salud con ella o saben algo más de ella, cuéntenme, déjenme en los comentarios. Gracias.